Ai baba baba Imana yacu numugenga w'ibihe imenya byose nibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye. Imana yacu numugenga w'ibihe imenya byose Aboni bande we ni bande
umugisha mwinshi. Ariko kese nuriya wabo bagaruke hano. Hanyuma bajemo n'umushumba Noah. Tambuka. Abandi mwese mwike hasi. Namuyomba biganiro yicaye. Muyomba ntagawa ari uhaguruka. Bwana asifiwe sana. Tugiye gusubira kwiyegereza amateraniro kuko twatubikora. Bwana asifiwe sana. Kuwa gatatu naraje suzuma ino fasi, mushumba responsable wa hano tiyara hari n'umwungeri Revera Mutabazi n'ababyeyi tubana misi yose. Twarasohotse mbaza madame iyo wagiye ndarize ukuri hanze y'igihugu kuko ntabwo uzubura hano mu materaniro uri hano mu gihugu hagati. Ntabwo niyo wagwaza wikwega ukaza kuguma muno muri bino bitaro byo kwa Yesu. Amen. Kubw'ibyo mutima urambira ubwo nahagarikiye turabakira mwembi. Mwungeri araza gufata umwanya wo kwakira iteraniro ryose. Ariko ino tuye kunyuza isabune yo koza ibindi nabyo. Kandi Imana ibaheze umugisha mwinshi. Turasirimba umwanya wana nkuko mutoya yeme ndabizi ko mufashwe, ariko mureke bano bantu tubabone nibarangiza mwungere ahita twatwira amateraniro mu mwanya mutoya, niturangiza tuje mu yindi gahunda y'ikanisa.
iminota yacu yasigaye mikeya iracyahari. Fata iyo sakamu yawe ukuremo ibintu zose wazanye wikuremo maze dukore gahunda neza. Bwana sifiwe. Sabuna n'ahantu ya David kajya kantu watangiriye sinzandu kaje kafa aya hari akantu yatangije kakana chaka karimo ishisha gutya za Yesu. Niyo turinze sabuna nawe kandi wamuyizana nawe muze hano dufate pepe mu isaka muzana tuhamagara Imana muzana turangiza tubwira Imana ngo Imana itanga amahoro. Imana yashuna umuganga wiwe none saba ushuranga papa shuranga tugende amaze twumva Imana ishaka.
nijua kasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukuze Baba. Bwana asifiwe. Como utamwikiriza Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Fata za mikrofone. Baduheze. Tugiye gushambura muze haleluya. Wishambura ibwira Imana ngo ma ndarambiwe haragaze ko ndaba. Yego. Mana ndaguhamagaye uyu mugoroba. Mu izina rya Yesu. Baraga simana zigaraga. Mu izina rya Yesu. Ingope. Imana yerekeza amakosa. Itonde ingese. Haleluya. Itonde ingese mu izina rya Yesu. Maze duteraza haleluya. Yego. Senga muri za haleluya. Muri kose ndukuza kuvuga ariko. Kuza kurangira mu biganiro. Tuzamura ibiganza. Timurakira neza. Samu, utegere haleluya. Haleluya. Kugira ngo tatudevye. Amen. Imitwaro tatudevye. Muri za haleluya Imana izisubiza. Muri za haleluya Imana izitaba. Tusamuriga. Yes. Tuzamura ibiganza duha. Hayibwira Imana ngo ma ndashambura mu izina rya Yesu. Hema mu izina rya Yesu sani imbaraga z'abadani. Shangilari. Mu izina rya Yesu. Tuzamura ibiganza. Dome la gardeza. Tuzamura ibiganza utera. Tuzamura ibiganza. Mana we. Tuzamura ibiganza. Urangara twebwe. Turasanga Imana. Ngwino. Tuzamura ibiganza. Otikaza ola bardeza. Tuzamura ibiganza dusenga. Oza la gardeza fina. Tuzamura ibiganza. Otete ota. Nekora gato twiruke. Nituranza utanga umwanya imihita yacu. Irakwiye ariko mureke dutudumima. Mukesho. Iguma aho ngaho. Yes. Guma aho wewe usuteka. Urakubwira isaha n'umwanya. Curanga papa. Kaila tangu na edongine landia. Curanga ihuta. Zamuka. Duini kaila etekite sa. Kaka ntuko sabu. Tangu na edongine landia sa.
kandi kirato cy'ukuryo cyawe kirato cy'uburyo kwereke ibintu bazingiye mu kirato turangiza sasa ubu ko turatera amapana turi mu maitaje bana sefiwe turi mu maitaje nesiriya niyo turi ko tumuvugira Imana ngo Mana dukomorere muri iki kirato havanga ibintu bizingiye kandi uguma aho ngaho tudumye gusobokeya twumva Imana mwitonde hewe mwitonde twumva ibintu none sabune nakora iminota kwa kundi sha nduva ahantu nuko nawe uzowe musikandi abandi kundi mbona ko baje bandanyuzwe nabamuzese nabandi batata nabandi nawe ushobora no kwigana poste nabandi batambita kudutaba uyu mugoroba Hallelujah. izina ryawe Ushimama. Zambe mone Zambe Zambe mone Zambe nanga mususaza nite Manshi. Zambe mone Zambe mone Zambe nanga mususaza nite Zambe mone Zambe mone Zambe nanga mususaza nite Ukamara Imana amashimashusha umunota utagize itatu
Mweke hasi mane bakisha mwishi. Hallelujah. Moze ngwino kanisa kure kudekrara. Soma aba Mariko igice cya mbere n'umurongo wa 35 aguma regere senti. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Tube update mu materaniro tujane ni n'umwanya. Moses turamwakiriye. Imana guheza umukisha mwinshi. Kucanje gitinda gukumbuye. Tugeze iminsi tutabonana nabera benshi kumva ko baba kwifuza. Imana guheza umukisha. Hallelujah. Kandi gukarabisha. Ngahe soma itumara dukomeze aho ndukoze hagaze. Tusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo